Pa si se še poljubila nisla nikoli? Ne. Si mi pa prinesel rožo? Jaz sem. Pa za roke sva se prijela? Da. Če bi naj kdo videl, bi mislil, da sva par. Misliš? Če mi ne bi tudi poštenjakov merkali, bi ta država že zdavni propadla. Super, tem pa nič. Kaj? Smrt fašizmu, svoboda narodu. Pa drugarica, to je vojna tajna. Kakšna vojna tajna? Pa velika drugarica, velika. Drugarice, ako se on ne oženi sa vama, ja ću. Aj, čeri bibo, sin! Ti se zafrkavaš, ali situacija je ozbiljna? Emir ima pravo. Pogledaj nekaj dnevnik. Šta je? Rekomanda. Nadja je vozila. A, tako, pa zakaj nismo jim pripeljali? Avto se je ustavil sred I ceste. kam ga je odpeljala? Na Dolgi most. Na Dolgi most. A, vidi to, kako on to, a? Hoću da ga vidim. Ne moreš. Skriva se. Iščejo ga. 13. novembra leta 1991 je tretji korpus Jugoslovanske ljudske armade pod poveljništvom generala Borojevića izropal in požgal vas Višnjiči, ki leži nedalec stran od Vukovarja. Pri tem so pomorili 34 neoboroženih vaščanov, med katerimi so bili tudi otroci, ženske in starci. To je isti Vladan iz Slovenije? Oči. Su ti njegove. Nije to bio rat kakav smo mi htjeli, ali drugačije nije mogao biti kad smo rame uz rame u istoj uniformi stajali mi koji smo Jugoslaviju branili i oni koji su je rušili. Mi smo Hrvatima pustili da se odcepe, nek sad i Slovenci puste nama da se odcepi. Tito je uvek mrzio Srba. Jes. Ja sam čitala negdje da on mrzao čak i Batu Živojinovića. Da više malo Borisa Dvornika. Ne spominji mi njega, molim! A znaš ko se meni uvek mnogo dopadao? Ratko Polić. Zar nije on Slovenac? Ma samo mi se ko glumac mnogo dopadao. Daj, Živka, stavaj, samo Švabe glumio. Pa nije ni glumio. A ja i ti i Bog i ljudi, svi mi znamo da zbog takvih ljudi nikom ne treba da se spasava. I da se on samo borio za svoju državu. Kao što pravi vojnik mora da se bori. Je tako? Jest. A boste ostala na kosilu? V bistvu sva prišla za skos. Mislim, za dlje časa. Kva je zdaj? Mamin sin ali moj brat? In poročila se bova. To sva ti hotela povedati. Ja, predal se je. Že v hotelu ni bil moj mož, tvoj oče. Ne. Bil je samo še pukovnik Borojević. Vojak, ki ga je enega jutra na delovni mizi v službi pričakala vojna. V Sloveniji ne skrivamo ljudi osumljenih vojnih zločinov. Zato ti veš, kaj je to normalno življenje. Ti se pa sam bojiš biti normalen. Kaj? Ja. Ti ne moreš brez svojih velikih travm. Misliš, da si zaradi njih nekaj več kot drugi. Da veš več kot drugi. Navadni ljudje. Ker poznaš bolečino. Ne? Moj Vladan. A vidiš, vse lahko kupam. Edin tega piva se ne da več kupiti. Strah me je. Česa? Ne vem. Vsega. Bojim se, da se mi bo zasmilil vojni zločinec. Da se mu bom vrgel v objem, da bom mislil, da ga vidim ko majhen otrok. Da ga bom začel opravičevati, razumeti in da bom videl v njem samo svojega očeta. Slušaj, ako nemaš muda da govoriš o sebi i o tome što si sam i po vlastitom izboru učinio, onda te molim bolje ništa ne govori. Da je te trasno. Zar ti stvarno misliš da je bilo sve onako kako sam ja hteo? Šta se?
Ideš. Idem. Tek tako. Da. Biće ti žao, Vladi. Biće mi žao. Spušćam nogo na tvoju sled, more se podju odtisnjeno. Strah je padao kako snijeg